Istor klevet alies an tad Medar o kontañ en istorioù gant anavezet mat anezhañ ivez. Hag e yoa an dud o an dud o gourvez en iliz a ya renket Ah ya. bep tu d'ar gador. Hag e paotr bihan o tont e-maez ar gador hag oc'h ober lammoù en ur ganañ vont e-maez an iliz ober lamm choug e benn. Hag er vaouez kozh oa war e lerc'h o vont er gador a lavare d'an aotrou person, Doue an aotrou person, an an Doue, arabat eo reiñ memes pinijenn din, ne vijen ket gouest ober kement-all. Hag e, e, e Ploneour, just a-walc'h, 'm eus klevet gant va zad-kaer, ar misioner o tisplegañ an taolennoù hag e oa an daol Ar gador hag en doa kemmet er wialenn er vazh berr gantañ hag e c'houlenn gant an dud 'barzh ar sal ha paotred a yoa da poent-se nemetken. Ez eus ket er vazh hiroc'h ganeoc'h aze paotred? Eo 'vat eme unan hag unan tevoc'h ivez ma keroc'h. Ha pa ha pa oa anv da lakaat ar veleien da zimeziñ, An tad Médard 'noa skrivet an dra-mañ e galleg Lundi, il faudrait que les prêtres soient mariés. L'idée n'est pas mauvaise. L'autre dit, on demande de l'argent pour nourrir les pères missionnaires. Il n'a pas tort de s'en plaindre. Mais si nous étions mariés, ce serait pire encore. Maintenant, il n'y a que le père Médard à nourrir. Mais si j'étais marié, il y aurait monsieur Médard, Madame Médard et tous les petits Médards à nourrir.